Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 3 tarík Októbar 2022. Azadi TV r fúañti añí Najwa Hussaini. Bidecór hóbor. Indonesiyat futbol kélar mecót hórahorí ói moot óiye 165 zonor. Pakistanor agor Prime Minister Imran Khane faiyé bail. Hijabor hortal loiré Iranot bon asé internet gelde 15 din lóti. Hóboror tofsil. Indonesiyar futbol mec loiré duni dhaiyór mazé hórahorí ar maramari loiré 165 zon aam manúcor moot óiye. Zere Jakartar fouj ókkole aam manúic ókkolor maramari bon goríbolla tear gas ókkol solaiye buli hoiyé. Cónibare Indonesiyar uttor cóoror stadium Malangot Arema FC, Persebaya Surabaya mazé mec loiré Arema FC dhaiyór manúic ókkole mec háriyoré larái cúru goijjíl. Zere maramari loiré hefazoti foujor dui zon manúcor moot óiye hoi officials ókkole zanai. Uttor Javaror Wazir Emil Dardakor statement mozin stadiumot solodde maramari loiré foujor hoó ekzon aam manúic ókkole zohóm faiyé. Zere mamla hín loiré hókumote karwai goríyoré Arema FC dhaiyór manúic ókkoloré giriftar goríbo buli hoiyé. Gelde hoó ek bosór lóti Indonesiyar futbol mecoré loiyoré stadiumot maramari loiré házar házar aam manúic ókkolor moot óiye. Zere solodde hálot thík goríbolla Jakartar hókumote ham solaibo hoi elan goijjé. Indonesiyar President Joko Widodo ye solodde futbol mecor hálot saiyoré karwai goríbolla elan goijjé. Zere futbol league híba ar nosolibo hoi midiyare zanai. FIFA President Gianni Infantino ye Indonesiyar futbol mec loiré decór hókumotoré aam manúcor hefazot loiré aró hóra óibolla aroz goijjé. Pakistanor agor Prime Minister Imran Khanor mamla loiré decór korte bail jari goijjé. Zere gelde 2 din age fouj ókkolor mamla loiré Imran Khanoré giriftar goríbolla hókumote statement jari goijjíl. Roibare Islamabad High Court, IHC ye decór agor Prime Minister Imran Khanor mamla loiré Októbar macor 7 taríkot abar kortot háziri dibolla elan goijjé. Zere Pakistanor agor Prime Minister Imran Khanor boyan loiré decór hefazoti fouj ókkole Khanor uore mamla goijjíl. Pakistanor agor Prime Minister Imran Khanor uore giriftarir statement jari óibar baade Pakistan Tehreek-e-Insaf Party, PTI ye Imran Khanor gór gíri félaiye. Zere decór hókumote Imran Khanor uore mamla tuli félaibolla nizor partire hóra dabi goijjé. Islamabador hókumotor wazir Rana Sanaullar boyan mozin decór agor Prime Minister Imran Khanor uore fouj ókkolor mamla loiyoré decór korte Imran Khanoré háziri dibolla giriftar goríbar statement jari goijjé. Zere mamla yián loiré decór aam manúic ókkole hóraf nogoríbolla mocuwara diyé. April macot Islamabador Prime Minister Imran Khane nizor wazir ókkolor sát nofaiyóre hókumotottú lami zai baade decót abar election goríbolla Imran Khanor partiye lagatar decór dhoilla bodhoilla cóorot hortal ókkol solaiye. Solodde Russia ar Ukrainor mazé maramari loiré duniyar dhoilla bodhoilla takotwala dec ókkolor tijarotor hálot bicí nazuk óiye. Zere solodde decór tijarotor hálot saiyoré Pakistanor agor Prime Minister Imran Khane solodde hókumotor wazir Shehbaz Sharifor diyan nodiya loiyoré decór hálot aró hóraf óibo hoi huciyari diyé. Gelde hoó ek bosór lóti Tehranor hókumote nizor decór maiyafuaindor hijab loiyoré hóra kanun ókkol jari gorí accíl. Zere decór solodde hókumotor hílaf hortal bon goríbolla Iranor hókumote gelde 15 din lóti internet connectionor uore pabondi jari gorí aiyér hoór decór aam manúic ókkole. Tehranor fouj ókkole gelde macor 16 taríkot razdánit 22 bosóror Mahsa Aminiye hijab nofidíbar uore hámla loiyóre bicí maijjíl, zere híbar hálot bicí hóraf óire 3 din baade Aminir moot óil. Nizor decór fouj ókkolor zulum loiré decór dhoilla bodhoilla cóoror aam manúic ókkole Mahsa Aminir moot loiré lagatar hókumotor hílaf hortal solai aiyér. Zere Tehranor hókumote gelde 15 din lóti internet connection-or uore pabondi jari goijjé. Tehranor hókumote nizor decór hárkot ókkol duniyar decór aam manúic ókkolore nozanaibolla internetor uore pabondi jari goijjé. Zere internet connection nofaiyóre decór aam manúic ókkole duk far hoór siyasi maher ókkole. Solodde Russia ar Ukrainor mazé maramari loiré Moskor fouj ókkole Kivot hamla solaibolla Iranor hókumotottú dronor hátiyar ókkol kiniyóre Ukrainot hamla solar. Zere hijab ar dronor mamla hín loiré UN-e Tehranor hókumotore hora tonkid goijjé. Gelde budbare Tehranor president Ibrahim Raisiye solodde decór aam manúic ókkolor hálot saiyóre mamla hín loiré karwai goríbolla hoiyé. Zere nizor decór hálot saiyóre duniyar dhoilla bodhoilla decót Iranor aam manúic ókkole hókumotor hílaf hortal solar. Aijjar hóbor eddúr, ar sóiyi thaimor uore sóiyi hóbor faibálla añárar YouTube channel-ore subscribe goró. Ar dhákottú asé de bell icon-ore sibi do, ar añárar social media page ókkolore follow goró. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.